Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil azim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Mari sama-sama di awal muqaddimah khutbah singkat di hari Jumat yang berbahagia ini, khatib mewasiatkan kepada dirinya secara khusus, juga kita yang hadir di majelis yang berbahagia ini, untuk sama-sama menyadari dengan sepenuh hati bahwa sesungguhnya kehidupan kita di alam dunia ini adalah kehidupan yang sementara, dan akhirnya kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan membawa semua perbuatan yang telah kita lakukan. Oleh sebab itu, wasiat terhadap diri setiap orang adalah bagaimana dia menyiapkan dirinya dan takwanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun setiap orang pada masa dia akan dibangkitkan di hadapan Allah, maka ia akan ditanya atas pribadi dirinya masing-masing. Oleh sebab itu, dalam setiap mimbar-mimbar khutbah Jumat, semua para khatib diminta untuk mewasiatkan dirinya dan jamaah yang hadir di majelis itu dengan wasiat takwa. Maka sama-sama kita tingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan takwa yang ada pada kita akan menjadi bekal terbaik ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam mari pula dari mimbar yang mulia ini kita kirimkan untuk orang yang paling patut, bahkan juga paling pantas untuk kita cintai. Beliau adalah Nabiur Rahmah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang yang menjadi nabi terakhir, juga orang yang pertama yang akan dibangkitkan di hari kiamat nanti. Bahkan ketika seseorang tidak dapat membantu ayah dan ibunya, ayah dan ibu tidak dapat membantu anaknya, bahkan seorang nabi ataupun waliullah tidak dapat membantu umatnya, tapi satu-satunya orang yang diberi izin untuk bicara dengan pembicaraan yang amat-amat istimewa, beliau adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hari itu, sebagaimana di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, la yatakallamuna illa man azina lahur rahman wa qala sawaba. Singkatnya, pada hari itu tidak seorang pun dapat berbicara. Bahkan di dalam Al-Quran Karim pada surah yang masyhur, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kalaupun selama ini lidah kita sering kita gunakan untuk berbicara, tetapi hari itu lidah yang sebelumnya fasih untuk bicara dikunci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan satu-satunya orang yang pertama sekali diizinkan untuk bicara pada hari itu, dan bicaranya hanya memintakan syafaat, ampunan kepada Allah untuk umatnya, yakni Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Semana kita masih dalam hari raya Idul Fitri, itulah ucapan yang kami lantunkan. Mudah-mudahan Allah berkenan menerima semua amal soleh kita selama Ramadan yang telah lalu. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quranul Karim, bismillahirrahmanirrahim, innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu, ila akhiril ayah. Ayat ini menjadi bahasan singkat kita berkenaan dengan judul yang telah diberikan tadi, bahwa Idul Fitri, bagaimana kita menjaga kesinambungan
selama perbuatan dan tarbiyah kita dalam Ramadan yang telah lalu. Hadirin bahagia, sebagaimana kita maklum bahwa sesungguhnya Ramadan yang telah berlalu adalah menjadi bulan tarbiyah ataupun bulan latihan serta pendidikan bagi kita sebagai seorang Islam. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala meminta agar orang-orang yang diperintahkan untuk berpuasa Ramadan keluar dari Ramadan menjadi orang-orang yang makin tinggi takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, perbuatan-perbuatan baik, amalan-amalan saleh selama Ramadan, hendaklah sekiranya kita telah keluar dari Ramadan, hendaknya tidaklah sampai terhenti di dalam Ramadan itu saja. Sebab itu semua perbuatan-perbuatan soleh, amalan-amalan baik selama yang kita lakukan dalam Ramadan, mudah-mudahan dapat kita teruskan di 11 bulan di luar Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Banyak sekali hal-hal baik yang telah kita lakukan di dalam Ramadan. Di antaranya adalah kita berlatih menahan diri di siang hari. Dengan kata lain, kita mempuasakan diri untuk melatih diri tidak makan dan tidak minum, dan dengan serta-merta kita mengajarkan diri untuk selalu bersabar. Di malam hari kita diajarkan juga untuk berlatih menghidupkan malam ataupun qiyamul lail. Maka sejatinya di luar Ramadan, mari sama-sama kita jaga amal soleh itu. Al-Quranul Karim menjelaskan orang-orang yang telah berkata, sesungguhnya Tuhan kami adalah Allah. Summa istaqamu, kemudian orang itu meneguhkan pendiriannya ataupun istiqamah di dalam ikrar dan keimanannya. Bahkan menurut ulama sebenarnya bukan sekedar ikrar keimanan tetapi juga amal soleh. Maka orang-orang yang istiqamah di dalam mengerjakan amal soleh, bahkan mati dalam kesolehan dan istiqomahnya itu, maka akan mendapat balasan kebaikan yang amat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa itu? Allah Subhanahu wa taala melanjutkan firman-Nya dengan berkata, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu. Sebagian mufassir menjelaskan ayat itu menjadi dasar bahwa ketika orang-orang yang soleh terus dalam kesolehan dan mati sebagai orang soleh, istiqomah dengan kebaikannya, maka ketika dia nanti mati ataupun mau meninggalkan dunia, turun kepada mereka tatanazzalu alaihimul malaikah, akan turun kepada mereka malaikat lalu berkata, alla takhafu wa la tahzanu. Maka wahai kamu manusia, insan, la takhafu wa la tahzanu, jangan takut juga jangan bersedih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, dan malaikat itu akan memberikan kabar gembira kepada orang itu bahwa baginya surga yang sudah Allah Subhanahu wa taala janjikan. Oleh sebab itu, hadirin bahagia, mari kita berlatih untuk istiqamah, walaupun perbuatan itu sedikit, tetapi kalau kita jaga dengan sempurna dan menjadi habit ataupun kebiasaan kita, mudah-mudahan kita mati dalam keadaan amalan soleh itu dan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin bahagia, jadikanlah Ramadan yang telah lalu sebagai pelajaran bagi kita. Semua kenangan-kenangan baik, amal-amal soleh selama Ramadan teruskan. Mudah-mudahan semua bulan di 11 bulan itu kita dapat beramal sebagaimana Ramadan yang telah lalu. Amin ya rabbal alamin. Itu saja yang dapat khatib sampaikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wa ya najatat taibin wa ya fawzal mustaghfirin.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. وقال الله تعالى في كتابه العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.